review boneka. Sekarang ada ini. Lucu. Nih. Ini. Pegang. Ada ini. Tuh, lihat tuh. Nih guys, lucu kan? Terus ada ini ya, ini tuh kado dari ulang tahun aku pas aku habis ulang tahun. Terus aku dikasih hadiah. Ada ini. Nah, botak. Lucu. Ini carrot ya. Ini yang ini saya berdiri. Aduh. Ada ini. Dadah. Jangan lupa comment, share, and subscribe. Dan teman-teman, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.